Mutluluğun özgüvenle bir ilişkisi var mı Özgür? Tabii var, onu da anlatayım. Dünyanın en iyi dergisinde yayınlandı bu. En iyi dergisinde. Kitapta da var. Kişileri, üniversite öğrencilerini ikiye ayırıyorlar. Özgüveni yüksek, özgüveni düşük. Sonra bir yıl boyunca yaşadığı pozitif olayları soruyorlar, not etmelerini, negatif olayları not etmelerini soruyorlar ve ne kadar hastalandıklarını soruyorlar. Ve efsane bir şey. Ne çıkıyor biliyor musun? Bir kişinin özgüveni yüksekse, pozitif olay yaşadıkça daha az hastalanıyor. Çok mantıklı. Tabii. Özgüveni düşükse, pozitif olay yaşadıkça, yani mutlu oldukça daha çok hastalanıyor. Anlamadım. Neden? Dur ikinciyi anlatayım ondan sonra. Tamam. Şimdi burada kişilere soruyorlar ya ne kadar hastalandın. Evet. Sonra araştırmacılar diyor ki ya kişiler hatırlayamayabilir. Değil mi? Bu araştırma güvenilir olmayabilir diyorlar. Araştırmayı tekrarlıyorlar. Peki. Bu sefer hastalandın mı diye sormuyorlar. Revir kayıtlarına bakıyorlar. Ve aynı şey. Bir kişinin özgüveni düşükse, pozitif olay yaşadıkça, yani sana mutluluk getiren şeylerin sayısı arttıkça bunlar daha çok hastalanıyor. Neden? Neden? Onu söylemeyeceğim. Bayılıyorum. Bak gerçekten bu en sinir olduğum şey. Ne demek söylemeyeceğim? Tetiklendin, yönet o zaman. Bak sanki kendim için bir şey istiyorum. Ben bunu senden program bitince nasılsa öğrenirim. Beni izleyenler öğrensin Tamam, istiyorum. söylüyorum. Özgüveni düşük olan insan, Evet. tamam mı? Öyle tipler vardır ya hani negatiften beslenirler. Tamam. Restorana girince kavga etmek zorunda. Evet. Ondan sonra sen ona bir şey dediğinde aşağılandığını hisseder. Evet. Sen ona bir şey dediğinde üzerine alır, sürekli üzerine alır. O kişilerin kendiyle ilgili algıları olumsuz ya. Tamam. Olumlu olay yaşadıkça bu kendileriyle olan algısıyla örtüşmüyor. Çatışıyor. Bilişsel çelişki yaşıyor. Bilişsel çelişki yaşıyor. Bir, bilişsel çelişki stres yaşıyor. İki, kendiyle ilgili kimliği var ya. Mesela ben yumurta yemem. Bu da kendinle ilgili. Ben yiyorum ya, örnek vereyim. Ben şunu yapmam. Ben bunu yapmam. Bir kimlik oluşturmuş ya kendisinde. Tamam. Kendiyle ilgili kimliğine ben aksi bir insanım diyelim mesela. Böyle kimlik oluşturmuş. Pozitif olay yaşadıkça kimliği sekteye uğruyor. Yine strese giriyor. Stres de bağışıklığı düşürüyor ve daha çok hastalanıyor. Şimdi nereden çıktı biliyor musun o? Nereden çıktı biliyor musun? Ben şimdi kitabı yazdım. Ben bu kitabı niye yazdım? İnsanlar mutlu olsun diye yazdım. Ama o tür insanlar bu kitabı okursa mutsuz olacak ve hastalanacak. İşi yaramayacak yani. Mutluluktan kaçıyor bu insanlar zaten. O zaman Mutluluktan kaçan bunu okur mu? mutluluktan kaçıyorsa okusun. Mutluluktan kaçmamanın yolunu da anlattığım için onun da çözümünü Ama hasta mı olacak? hayır, Bağışıklık farkındalığı sistemi mi artacak. düşecek? Farkındalığı artacak. Tamam. Farkındalığı artacak. Yani mutsuzlukla beslenen bir insanı mutlu etmeye çalışırsan olmaz. O zaman ne yapacaksın? Neden mutsuz hissediyor? Onu da çözmen lazım. Dedim ya kitap bir problem çözme aslında. Onu da ele aldım. Şimdi son zamanlarda tabii merak ettiğimiz büyük bir durum var ki çocukların dünyasını aileler mi bozuyor? Çünkü herhangi bir tatsız durum olduğunda hemen ilk aileleri hedef alıyoruz. Burada nasıl bir ilişki var? Yani çünkü şöyle bir başlık gördüm. Aileler çocukların duygularını nasıl bastırır? Evet. Bu noktada soruyorum bunu. Tabii buna ağlanır mı? Buna üzülünür mü? Bunda ağlanacak ne var? Korkacak ne var? Bunda korkacak ne var? Kesin sen yapmışsındır. Kesin sen Suçlama. başlatmışsındır. Bunların hepsi İşte duygu bastırma. Hepsi duygu bastırma. Duyguları bastırılarak büyümüş anne babalar duygu bastırmamayı nasıl öğrenecek? İlk önce farkına varacak. Farkına varacak ilk önce. Farkına varmazsa mesela bir arkadaşımın annesi vefat etti. Gittim oraya. Arkadaşımın erkek kardeşi var, abisi var. Onun da eşi var ve 2 çocukları var. Ondan sonra kız yani kız arkadaşım ağlıyor. Abisi dedi ki ya dedi 2 tane çocuk var dedi utanmıyor musun dedi. Biz güçlü duramazsak dedi bu çocuklar ne yapacak dedi. Kes şu ağlamanı dedi. Mesela nasıl olacak? Konuştun mu? Hayır öyle konuşamazsın. Hem o ortamda konuşamazsın artık insanlarla konuşmayı bıraktım. Talep edenlerle konuşuyorum sadece. Çünkü sana ne diyecek? Bilmiyorsun diyecek. Talep ediyorsa mesela şu anda ne yapmamız lazım diyorsa söylerim. Yoksa karışmıyorum artık. Arkadaşın ne yaptı? Yani o arada sustu ama sonra gitti ağladı yani.
Bir insanın annesi Özen için tabii. ağlamasını durdurmak ne demek ya? İşte böyle. Yani çok yani duyunca e, ütopik ütopik olduğunu düşündüğüm ama çok yaygın olan o kadar şey var ki. Çok. Mesela bazen ütopik şeyler söylüyorum. Mesela diyorlar ki hocam bunda ne var ki yani bu Sana göre ütopik olan bir bana şey göre ütopik. söylüyorsun. Bir şey daha, bir örnek daha. Mesela bu da ütopik. Konumuzla ilgisi yok ama adam, arkadaşım işte sabah uyanıyor. Eşi işe gitmiş. Çocuğu da okula gitmiş. Hasta biraz. Ondan sonra eşi de arıyor. Tamam. Tamam mı? Adam da açıyor. Ondan sonra öksürüyor. Yapıyor. Eşi de ya iyi misin, onu musun? Kendi anlattı aynı cümleleri söylüyor. Abi diyor iyi misin, kötü müsün? Demedi. Evet temizlikçi gelecek. Sakın ha lavaboyu kirletme dedi. Diyor bana. Abi diyor şimdi sence diyor yani bu normal mi? Dedim bence normal değil. Biz seni şey yapsaydı seminerde anlatıyorum. Mesela diyor ki hocam bu normal bence diyor yani diyen insanlar oluyor. Bana ütopik gelenler bazen normal gelebiliyor yani. Zaten galiba şöyle bir dert var değil mi? Okudukça, öğrendikçe toplumda bir şeylerin ne kadar şefkatten, sevgiden uzaklaştığını görmek çok üzücü. Bilince daha da üzücü. Bana Evet. öyle oluyor en azından. İşte kendine öğreteceksin onları. Mesela benim evimin yanında bir üniversite var. Ben de kafam dalgın değilse, bazen dalgın oluyor, unutuyoruz ya da farkında olmuyorsun ama yolcuya her zaman yol veririm. Her zaman. Şöyle 8 yıldır falan orada yaşıyorum. Böyle kabaca hesapladım. Bir 1000 kişiye yol vermişimdir. 1000 kişiye. 1000 öğrenciye yol vermişimdir. Ve teşekkür eden 3'tür. 3 kişidir. Yetişkinlere bakıyorum. Yetişkinlerde 1000 kişiye verdiysem bu da onu geçmez. Tamam, mesela bunu kafaya takıyorsun. Sonra artık diyorsun ki yani böyle bir beklentiye girme. Sen yol vermek bir değerse yolunu ver. Böyle bir beklentiye girme ama sonra üzülüyorsun yani. Böyle teşekkür etmiyor yani. Şimdi en Ha. çok konuşulan şey, ben çok severim şükretmeyi. Bu arada şükretmek, Evet. e, Mutluluk ilişkisini soracağım. mutlu olmaya geçelim o zaman şimdi orada çünkü. Evet, çünkü sıklıkla şükrederim yani. Nelere sahip olduğumu, neleri başarabildiğimi, kendime hatırlatma biçimim şükretmek ve beni iyi hissettiriyor. Ama şimdi senin araştırmalarından sonra bu anda kalmak, işte var olan şeylere şükretmek meselesiyle mutluluk ilişkisini soracağım. Tamam. Mutlu olmayı söyledikten sonra. Tamam. Zaten mutlu hissetmek, pozitif Tamam. duyguları arttırıyorsun. Evet, Duyguları negatiflerle de yönetiyorsun. neyi öğreniyorsun? Yönetiyorsun. Tamam. Şimdi mutlu olmaya gelelim. Mutlu olmanın altında da bir değer odaklı yaşam, Hı hı, bir de anlam odaklı yaşam. tamam. Şimdi mesela sen biraz önce 2-3 tane cümle söyledin. Dedin ki ya ben konuşturmaya çalışıyorum. Çünkü insanlar duysun, anlasın, faydalı olsun diye. Burada Evet. anlam üretmek var, Evet. tamam mı? Benim reytinglerim çok yüksek olacak dersen burada anlam odaklı kaygılanırsın, streslenirsin, tamam mı? Tabii ki. Değer odaklı da şu demek, şükretmek, zaten Stanford'da yapılan araştırmalar var, Harvard'da yapılan araştırmalar, şükretmek mutluluğu arttırıyor. Neden arttırıyor? Çünkü şükrettiğin zaman sen bütün hissediyorsun. Evet. Bir de evrenle birlik, bağ hissediyorsun. Yani hayatla bağım var, yaşamla bağım var, inancımla bağım var ve bunlar bana dönüyor gibi bir duygusu var. Bağ var ve bütünsün. Zaten mutluluğun en yüksek seviyesi huzur. Huzurun altındaki şey de bütünlük hissi. Şükrettiğin an bu bütünlük hissine ulaşıyorsun. Mesela mutluluk aranmaz, öğrenilir. Ben mesela canım sıkkın diyelim. Duygumla yüzleştim diyelim ve ben mutluluğumu arttıracağım. Tamam. Mutlu olmak kısmı da hayattaki perspektifinle ilgili bir şey. Bakış Daha açım. çok varoluşunla ilgili bir şey. Tamam mı? O an bir pozitif duygu yaşamıyorsun ama bütünsün. Bir ortama girdiğinde insanlara negatif enerji saçmıyorsun. İnsanlar seninle konuşmak istiyor, seni tanımak istiyor. Andasın, dinliyorsun, tamam mı? Bu mutlu olmak kısmında değer ve anlam odaklı olmak var. Ve Marcus Aurelius diyor ki mesela. Stoacı. Dönüyoruz dolaşıyoruz Stoa'ya geliyoruz. Evet, diyor ki sizin hayatınızda katkıda bulunan insanlara mektup yazın ve teşekkür edin diyor. Sonra bunun araştırmaları yapılıyor. Düşünsene yani Ceyda
Sana ben gerçekten hayatımda gözlerin içine bakarak benim hayatıma kattığın değerden dolayı hiç teşekkür etmedim. Bunun için minnettarım ve teşekkür ederim dedim. Sana verdiğimi düşünsene o mektubu. Sana veriyorum. Sen duygulanırsın, biz sarılırız. Çok Ne oldu şimdi? Ben mutluluğumu arttırdım mı? Arttırdım. Böyle insanlar aslında mutluluklarını arttırabilirler. Ve bunun için birçok bilimsel yol var. Değer odaklı bir yaşam, anlam odaklı bir yaşam ile de anlık pozitif duyguyu arttırmasanız bile hayattaki varoluşunuzu güçlendirip kök salıp daha böyle güvenli, evrenle bir bütün olarak hayatınıza devam edebilirsiniz. Ve bu şeyde mesela şimdi ben evimi değiştiriyorum ya, Hı hı. evimi değiştiriyorum. O sırada tadilat var, nerede kalacağım, ne yapacağım? Bir kaygı geliyor ya. Evet. Bunu kendine hatırlattığın zaman, kök saldığında işte kaygıyı çok iyi şekilde yönetmiş oluyorsun. Doğru söylüyorsun. Evet, o kendini hatırlatmak önemli. Bugün hayatımızda bir şeyi değiştireceğiz ve bu sayede çocuklarımızın daha mutlu olmasına alan açacağız. O şey ne? Duygu olarak, söylem olarak bir şey söyleyebilirim ama şu işe yarıyor. Bir hafta sonra öleceksin. Akşam eve gittin. Oğlum ödevin var mı? Ödevini yap, derslerini yap mı dersin. Sadece çocuğunu yaşarsın değil mi? Onun için ara ara Stoik felsefede de vardır. Ölümlü olduğunu hatırlatmak, aslında bunların önemsiz olduğunu düşünmek, bağlarını güçlendirmek, çocuğuna bağlarını iyi geliyor. Onun için bu tür metaforlar çok işe yarıyor. Çocuğunla bir sorun yaşadığında aslında çocuğunun boğulmak üzere olduğunu düşünüp, yani çocuk çırpınıyor ya, o çırpınmayı bir boğulma olarak gördüğün zaman sadece çocuğuna sevgi verirsin. Bunu hatırlatarak böyle davranabiliriz çocuklara. Doğru söylüyorsun. Kriz anlarında, kavga anlarında çocuğum nefessiz kalıyor ve nefese ihtiyacı var diyebilmek. Bir şey anlatacağım, bak bu da çok önemli. Instagram'da bir anne mesaj atmış, bir soru sormuş. Ondan sonra önemli değil saatler. Gündüz 12'de atmış. Tamam, Sonra saat 2'de bir daha atmış. tamam. Biz sizi iyi bir eğitimci bilirdik. Beni dikkate alıp yanıt bile vermediniz. Ouch. Şimdi ben böyle hayatımda yaşarken, devam ederken nerede olduğunu hatırlamıyorum. Adana'daki bir tane hanımefendiyi üzmüşüm yani. Tamam. Ben yapmışım yani. Görmedim. Artı görsem bile yanıtlamak zorunda değilim. Hiç değilsin. Ve ne oluyor? Kendi kendine işte Özgür Bolat beni yok saydı diyor. Kendi kendine hayatını şey yapıyor. Ve seninle kavga etmeye Ve benimle başlıyor. kavga ediyor. Bir saat önce sana hayrandı ve fikrine Evet, ihtiyacı evet, vardı. evet, bravo bak. Bir saat sonra nefret etti. Evet, 2 saat sonra nefret etti ve ondan sonra da şunu da başlayacak. Ya bırak ya öyle konuşuyor, mesaj attık cevap bile vermedi Tabii. diyecek yani. Ama cevap da Heh. verirsen çok özür dilerim. Üzüntüden size saldırdım. Kıymetli cevabınız için teşekkür Evet, ederim o da diyecek. öyle diyecek. Ya bu işte durduk yere özgüveni düşük olan insanları sen sadece varlığınla tetikliyorsun. Şurada 10 tane 10 kişiyiz. Bir tane özgüveni düşük birisi olsun. Sen böyle mutlu bir şekilde gir. Tamam, ona mutsuzluğunu hatırlattın ya. Sen sadece kendin olduğun için senden nefret edecek. Onun için senin zaten onu demen lazım. Biraz önce söyledin ya, o kendisiyle ilgili. Evet. Bu çok bu da bir geliştirilebilen bir Evet, beceri. Üzerine evet. almamak. Hepiniz nasıl mutlu olursunuz? Canım kardeşim Doçent Doktor Özgür Bolat'ın kitabı yine araştırmış, dert etmiş. Bunun üzerine gitmiş. Kendine de iyi gelmiş, bize de iyi gelmiş. Sevgiyle tavsiye ediyorum. Demek ki çözmemiz gereken bir şeyler varsa biraz bağışıklık sistemini diyeceğim. kurcalayabilir ama bence değer. Ben mesela kendim bunu yazarken depresyondan çıktım demeyeceğim ama bayağı duygularımı çok iyi yönettim. Toparladın. Çok iyi toparladım. Sana iyi geldi bunu İyi yazdığın geldi. dönem. Çok iyi geldi. Aslında evet, ben de bunu söyleyebilirim senin için. Evet, çok iyi geldi. Doğru söylüyorsun. Biraz şeydim yani, enerjim düşmüştü, Evet. şey olmuştu. Bu kitaba odaklandım. 3-4 ay. Çok iyi geldi. Demek ki bize de iyi gelecek. Evet. Teşekkür ederim. Rica ederim. Seviyorum, haberin olsun. Kimi? Seni. Ha, daha net olursak. Ay pardon, teşekkür mektubu yazacağım sana Tamam, yakın yaz. zamanda. Yaz. Ben de sana yazacağım. Tamam, söz. Söz ve elden vereceğiz. Evet. Bu akşam benim böyle bir sepet dolusu kartlarım var ya. Herkese deli gibi yazıyorum. Sana da yazacağım. Sen seviyorsun öyle şeyi. Çok Güzel bir severim. şey. Çok severim. Evet. Ya yazın. Bak bu akşam oturun.
Böyle teşekkür etmek istediklerinizin listesini yapın küçük küçük kartlara. Neden teşekkür ettiğinizi yazın. Ondan sonra da yollayın ya, posta yoluyla yollayın, elden verin, Evet, neyse. evet. Önce size gelecek, sonra sahibine. Evet. Bir başka bambaşka sohbetlerde tekrar bir arada olacağız. Hoşçakalın.